Kedamtang Jakong niphai 25 arni adap porphai 11 ra chitim apor pen United Students Union of Karbi Anglong hamphang asong atum pen son pho kemang pen armu chijeng akachesong asai kedengpon. Lasonsi USUKA Central Committee pen patirpisi Karbi Anglong angkang along kedo USUKA aro arim along keklem abang atum pen chelangsi Diphu Medical College and Hospital adonri along kedo USUKA CEC asai hem along pen armu chijeng pangchengsi Karbi Anglong Autonomous Council adonri an palidamlo. Bangso armu chijeng akachesong along jasemet son pho kemang dengponsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan panong pen Principal Secretary Mukul Kumar Saikia arideng pinpur alo pipajirdamlo. Pinpur alo along kejongpon ke prapjin pen Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong keparlo primary pen secondary school along thanbang anghoi paplengpon serak nangji. Kethirthip inter district lapen interstate adui ahoi 1951 boundary demarcation ateng pen raikom thip nangji. DMCH along kesung ason do-an kethirthip pen langpon pame nangji. Prapjin pen TET asatlang ke-untang atum aphan voreng anghoi pekpon nangji. Lapen Diphu Civil Hospital puthot parengponthu nangji pu akemang pen pinpur alo pipajirdamlo pusi USUKA CEC amaiphu Bibison Teron lapen kongchunbang Jintu Hazarika pen pherangke athengno pachini. Nelitum akemang along, rat akemang along nangtum hor pidunbompo, jakong horang pidunbompo pusi nelitum ta tovar chorangdinglo. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along primary lapen high secondary school angdeng an prapjin pen thanbang ahoi pekpon serak nangpo. 1951 aningkan boundary demarcation ateng pen interstate border lapen inter district border permanent solution do nangji. Lapen apar sitame Diphu Civil Hospital prapjin pen jitu parengthu nangji mate revive thu nangji. Lason thaksi Diphu Medical College Hospital laso problem tame permanent solution do nangji. Lapen apar sitame TET qualified candidate atum prapjin pen alangtum aphan thanbang ahoi pekpon nangji. Labangso son pho kemang pado pensi pini nelitum labangso armu chejeng pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ke ayali arjang nelitum pinpur alo pajirponjir. Kevangjilang arni jongsi Karbi Anglong Autonomous Council kachari ketheng dun keding atum la son pho kemang aphuthak thangnat asai dengponpe lapen ardi pidipon pipe pulote nelitum ahin pen democratic aron tame anse suluk soda kachesong padoponji. পৰা এই শাসকীয় বিজেপি মিছলীয়া চৰকাৰখনৰ বিৰুদ্ধে আজি গণতান্ত্ৰিক আমি ৰাজপথত আজি আন্দোলন কৰিবলৈ বাধ্য হৈছোঁ। কাৰণ আমি লক্ষ্য কৰি পাইছোঁ যে কাৰ্বি আংলঙৰ, বৃহত্তৰ কাৰ্বি আংলঙৰ সকলো ৰাইজৰ যোনটো আশা, অসুবিধা যোনবিলাক আছে, কিন্তু এই বিজেপি চৰকাৰ সবকা সাথ সবকা বিকাশ কোৱা চৰকাৰখনে আমি যোনবিলাক তেওঁলোকে উন্নয়নৰ কথা কয়, কিন্তু আমি আজিলৈকে কিন্তু আমি লক্ষ্য কৰিব পৰা নাই। সেয়েহে আজি আমি আজি অট'নমাছ কাউন্সিলৰ অথৰিটিক আমি আজি স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰিবলৈ আহিছোঁ। আজি গণতান্ত্ৰিক ৰাজপথত আন্দোলন কৰিছোঁ, কাৰণ আমি বিভিন্ন সময়ত অট'নমাছ কাউন্সিলৰ আদি কৰি দিছপুৰৰ মিনিষ্টাৰ লেভেলৰ পৰা গুৱাহাটীত ধৰ্ণা দি থকাৰ পিছতো কিন্তু এই শাসকীয় বিজেপি চৰকাৰে কোনো গণতান্ত্ৰিক তেওঁলোকে কোনো ব্যৱস্থা বুজি নাপায়। সেইকাৰণে আজি আমি এই ৰাজপথৰ আন্দোলনৰ পৰা আজি অট'নমাছ কাউন্সিলৰ গেটৰ সন্মুখৰ পৰা আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ, সকীয়াই দিব বিচাৰিছোঁ, যদি তেওঁলোকে যদি কাৰ্বি আংলঙৰ মূল সমস্যাবোৰ যদি তেওঁলোকে যদি বুজি নাপায়, তো তেওঁলোকে যদি সবকা সাথ সবকা বিকাশ কোৱা, জাতি মাটি ভেটি কোৱা চৰকাৰখনে, কিন্তু অনাগত দিনত তেতিয়াহ'লে আমি আজি এই গেটখনৰ ওচৰতে আমি তলা লগাবলৈ বাধ্য হ'ম অট'নমাছ কাউন্সিলক। আমি সকীয়াই দিব বিচাৰিছোঁ, প্ৰভাৱশালী CEM doctor Tuliram ৰংহাং ডাঙৰীয়া, তেওঁ সতৰ্ক হওক, কাৰণ তেওঁলোকে যোনটো তেওঁলোকে নিজৰ সৰ্বৰ মতে যোনটো চলি আছে, সেইটো বন্ধ কৰিব লাগিব। সাধাৰণ ৰাইজৰ যোনটো মূল দাবী লৈ। News report, Karbi Anglong Live.